Pakon dan pakon. Tapi han jeuet geujaweueb. Pakon nyan pih han jeuet geupeunyata dan pakon dan pakon tapi. Karena pakon hana lé daya dan upaya, karena si Pai nyoe ka diserang dalam konteks logistik dan finansial ureuëng Aceh nyoe sampai deuk dan menderita sehingga jeuet keu provinsi termiskin. Tetapi oleh Abdi Dalem jih, pegawai jih, mantong merasa bangga awaknyan. Malah item peubloe leumo untuk tamong polisi nyan, tamong polisi, tamong tentara kan bloe maté. Tamong pegawai, ya minta gaji, tapi merasa bangga awaknyan. Karena dianggapnya sebagai abdi negara, ikheun Abdi Dalem. Karena setiap pegawai nyan kon jak mita kaya keunan. Tetapi karena ureuëng geutanyoe hana muphom, ka di-brainwash, ka isau utak, jadi terkesan tamong keunan ka na jaminan udeb, padahai bupane. Meu 800 thon teudong Uni Soviet bilang bubar kan. Meu Kekaisaran Romawi pih bubar. Jadi uroe nyoe, nyoe neutanyong peta langkah nyang paleng gét. Takalon ri inoe tanyoe, tapeugah mapping lah pemetaan kekuatan. Meunyoe di Aceh, sigohlom lôn peugah u luwa maksudnya. Di Aceh nyan kekuatan bansa Aceh nyan na di gampông-gampông, kon lam uteuen, kon lam kota. Sabab lôn peugét lhée boh marka uroe nyoe. Marka arti jih wilayah nyang tasisir, nyang tapeugét mapping, pemetaan, ikheun lam bahasa gob. Di kota-kota, seubeutôi jih meunyoe lôn kalon pribadi, pane kota nyang kon gampông, karena mungkin lôn tinggai di Eropa kan. Nyang kon kota, meulewoe Malaya mantong ka lôn anggap gampông Malaya nyan. Tapi bak ureuëng Aceh nyang geujak Malaya kok hayeue that anggap tu Singapura hayeue. Sabab hantom geuduek Eropa mungkin kan, nyoe lakée ma. Jadi poin jih, mulai di Banda Aceh, di Kuta lé takheun, di Bandar Aceh nyan. Bandar bahasa Melayu. Dan Lhoksigli maksudnya ibu kota kabupaten, Lhokseumawe, Bireuen, peukheun sampai u Langsa, dan Teumieng, keumbali lom ho Meulaboh, Calang. Nyan awaknyan, awak sipa-i kan na basic jih. Basic arti jih tempat awaknyan berkekuatan kan. Di sinan di kabupaten nyan na peuet boh epicentrum politik jih, epicentrum ekonomi jih. Epicentrum nyan berarti sentra kekuatan awaknyan secara politik dan ekonomi. Pakon lôn peugah haba lagée nyoe? Karena nyoe seubeutôi jih haba lôn nyoe haba bak sikula. Kalau abi kuliah sabe rab tiep malam kan. Tetapi ureuëng nyang hana seunang nyan dikira nyan ka tabuka rahasia jih dihantam lôn kan di dalam konteks meunyoe kheun lôn nyan propaganda murahan dilawan lôn karena jih han jeuet lawan dengan ilmiah, han jeuet dilawan dengan fakta data, tapi dipeugét fitnah keu lôn. Karena jih han jeuet dilawan dengan fakta, karena nyang lôn ungkap nyoe kan fakta siuroe-uroe kejadian dan menjadi sejarah ketika ka lheueh talalui dan akan menjadi semacam optimisme geutanyoe bansa Aceh ketika geutanyoe takalon ukeue. Ha, tapi di dalam jiwa pejuang, tanyoe hantom takalon ukeue. Sabab ukeue nyan urusan Allah. U likot nyoe keuh nyang menjadi cerminan dari modal perjuangan. Geukheun sejarah, historis keuh. Jadi poin jih, meunyoe neutanyong bunoe pakiban langkah ureuëng Aceh supaya bék gamang, bék pakon-pakon. Arti jih, kekuatan sipa-i di ibu kota kabupaten, na Kodim, tentara, na Kapolres, polisi, na DPRK, bagian politik, na bupati sebagai eksekutif. Karena awaknyan menganut sistem demokrasi kan, ikheun trias politika. Na lembaga legislatif yang membuat undang-undang, tugas DPR kan lhée boh. Pakon lôn peujeulaih lagée nyoe, lôn ulang ureuëng droen jak sikula awai nyang ka tuwoe nyoe. Tapi lôn hana tuwoe tepat kan, walaupun ka treb. Jadi eksekutif nyan, nyan pemerintahan. Ureuëng ketika bupati cok tindakan, nyan ikheun eksekutor, orang yang mengambil kebijakan, ikheun wisdom bahasa Inggris. Jadi ketika DPR nyoe menjadi lembaga legislatif, awaknyan ipeugah undang-undang, legislasi, undang-undang, budgeting, bagian anggaran dan monitoring tugaih jih, mengawasi. Sementara kehakiman nyoe kan jalur tentang hukum. Jadi kekuatan awaknyan di kabupaten, lôn peugah bubagaih laju, polisi tentara nyoe eksekutif. Tentara sebagai pertahanan, polisi sebagai keamanan masyarakat, ikheun Kamtibmas, keamanan dan ketertiban masyarakat. Tugas pokok jih adalah melindungi dan melayani. Tugas pokok polisi. Dan ladôm na ureuëng hana geuteupeue peue polisi. Geukira bang ka jeuet polisi, ya poh gob. Ya drop gob jeuet keudong keureupông, kon. Maka ureuëng Aceh nyan dipuya-puya tapi maka pakon geusu ureuëng Aceh. Hana geuteupeue tugaih polisi peue, tugaih teuntra peue, tugaih DPR peue, tugaih bupati peue, tugaih hakim peue, tugaih jaksa peue. Ha? Lôn lakée ma beuh, lôn hana underestimate keu ureuëng droeneuh. Hana meurasa bahwa ureuëng droeneuh di miyueb lôn. Maka lôn watée lôn peugah haba, bagah-bagah, lôn anggab ureuëng droeneuh saban ngon lôn. Sabab lôn hana underestimate, arti jih hana lôn peuyeh ureuëng. Jadi meunyoe ka tateupeue tugaih polisi melindungi, how to protect the people, berarti jih kiban jih dilindungi masyarakat. Tugaih jih adalah menjaga keamanan dan ketertiban masyarakat. Protect and service, berarti melayani, service. Nyoe na geuteupeue lé ureuëng Aceh. Hana, bang geuh polisi bah hana geusok ilôn ya geuh. Jeuet keujak aju hana peue-peue hai, lakée meu'ah, nyoe hana kuteumé cok ilôn. Hanjeuet ka denda lôn ka kulakée meu'ah dan hana kupeugah peulanggaran laén. Tapi meunyoe rubah pih ka ulée kah ulée lôn. Jeuet lagée nyan. Tapi karena ureuëng Aceh ya gara-gara geuputa bagah-bagah, inan ka teutiek ka lheueh. Nyan sidum ya keu polisi. Seakan-akan polisi nyan ureuëng po nanggroe jih. Keumpat. Meunan cit ban ta-eu teuntra, pakon ya ada keuji. Peue nan, teuntra jaga pertahanan. Pertahanan luwa ikheun pertahanan eksternal. Defense eksternal. Na pertahanan dalam ikheun teritorial. Di teuntra nyan na infanteri, na jipur, na badan intelijen, na bais, na nyoe na jih, nyan teuk teumpat nyan. Nong peugah bagah-bagah jih. Jadi ketika bak kabupaten nyan, bak kota provinsi nyan kekuatan CPI na sinan, kekuatan pejuang geutanyoe na di gampông. Sabab di gampông nyan hana ipeuduek teuntra. Na di kecamatan, polisi, polsek, polisi sektor ikheun deungon koramil. Koramil arti jih, ha, komando rayon arti jih. Koramil, komando rayon militer. Meunyoe kodim, komando distrik militer, distrik nyan wilayah arti jih. Itulah. Meunyoe ikheun kodam, komando daerah militer. Meunyoe ikheun kasdam, kepala, nyan na ureuëng Aceh hana jiteupeue dong. Peue arti pangdam, peue arti kodam, peue arti makodam, peue arti kesdam, peue arti rindam, peue arti nyoe hana jiteupeue. Tapi meunyoe meudawa ngon lôn dicot dong iteunak lôn. Watée tateueng lah hana jiteupeue sapeue. Padahai bari sipak blupieng ureuëng kan. Jak meulawan deungon geutanyoe nyang tapeuteupat nanggroe. Nyoe kan ka sombong nyan deungon lagée nyoe. Nyoe kan sombong. Tapi jeulaih supaya ureuëng peujuang geutanyoe pih beu jiteupeue. Watée berhadapan ngon musoh jeuet tapeugah haba ngon jih. Ka soe kah inoe, peue urusan kah inoe. Hah? Pakon awak kamoe hanjeuet peuék bendera, bai jak polisi. Oh, hanjeuet nyoe awak kamoe jaga keamanan. Memang deungon bendera nyoe anco nanggroe. Nyoe ka urusan politik. Urusan politik nyoe urusan DPR, ka urusan awak ka, ka jaga bék terjadi pencurian, bék terjadi, peue kheun kriminal, bék terjadi hal-hal yang sifat jih mengganggu ketertiban masyarakat. Awak kamoe inoe ka hana damé, peugah demo damé. Pakon uroe nyoe ureuëng Aceh hanjeuet peugah haba ata nyan lé. Lantaran ka ipeubangai. Jadi keumoe bak sot nyang peuneuteu'ue lé droeneuh Teungku Effendi. Peue nyang jeuet neupeubuet ureuëng droeneuh? Harôh peukong keukuatan di gampông. Keuchik nyan harôh takuasai. Perangkat gampông harôh takuasai oleh para peue kheun, fisabilillah. Meunyoe tamuang huköm Islam, geutanyoe memang harôh wajéb tapeudong Baitul Mal. Baitul Mal nyan harôh geukuasai lé ureuëng-ureuëng fisabilillah. Sehingga di sinan na inong janda, inong balée, aneuk yatim, nyoe jih geukelola lé Teungku Imum. Di Teungku Keuchik pih hana rhot langét, nyang rhot ata lam gampông deh geubée deungon camat. Sabab camat tunduk dan patuh Jakarta jih. Sehingga watée maté ma ka hana jak Jawa, awak Jawa yak mé jeurat geuh, yak mé manyét geuh bak jeurat. Ureuëng Aceh cit nyang mé kan? Pakon jih meuseutia ngon Jawa, sangi meudong keudeh. Iteunak ureuëng-ureuëng gampông kadang. Memang ngon koramil. Sabab watée maté ma ngon yah watée peugerak kapeue di Aceh nyan hana ijak Jawa keunan yak bantu. Ureuëng Aceh bantu. Tok keunan payah peutrang. Nyoe kan bagian daripada neutanyong bunoe kan. Jadi mandum bansa Aceh uroe nyoe payah peukong Baitul Mal rata gampông. Karena kekuatan bansa Aceh na di gampông-gampông. Hana iduek di kota. Ha. Ilôn jih han lôn peugah peukara teknis di sinoe. Nyoe lôn peugah nyang jeuet lôn peugah. Na nyang han jeuet lôn peugah seubeutôi payah lôn peugah, teutapi kon lagée nyoe cara. Karena na ureuëng Aceh uroe nyoe di Aceh hana lé peumikir. Karena ureuëng Aceh ka abéh jeuet keu lamiet. Ijih hana iseumiké lamiet. Iseumiké saja peugleh WC, peugleh dapu, peugleh rumoh, gosok bajée. Nyang piké nyan ureuëng po rumoh. Meunan cit peujuang uroe nyoe di Aceh nyan. Hana lé peujuang nyang geukheun think tank, think expert ikheun lam bahasa Inggris. Tim ahli pemikir tentang politik, pemikir tentang perbatasan, pemikir tentang ekonomi, pemikir tentang ketahanan, pemikir tentang pertahanan, pemikir antara ketahanan dengan pertahanan beda, Teungku. Beda salah deungoe. Peumikir teuntang peurtahanan ekonomi, peumikir teuntang how to protect the people, kiban meumanage, kiban tapeugah nyoe, hana lé, titik. Nyan di dalam, Teungku. Jadi berkewajiban mandum para fisabilillah, para peujuang, peusaboh droe, peusaboh droe. Mulai lheueh maghrib sampai isya, duek inan di dalam meunasah atau lam meuseujid, cerita teuntang pakiban cara tapeuubeuet ruang geurak sipa-i nyan. Bèk mandum uroe nyoe lam meunasah hana lé cerita Aceh Merdeka, di meuseujid hana lé cerita Aceh Merdeka, di dayah hana lé cerita Aceh Merdeka, peulom di rumoh sikula, di kantu sipa-i. Pane na lom watèe nyan. Awaknyan dipeugah rapat, rapat harian, rapat mingguan, rapat bulanan, rapat kuartal, rapat tahunan. Hana peue-peue rapat tu. Ureueng geutanyoe meurapat meunyoe na ureueng meuninggai sidroe. Hai kiban kah peujuangan. Nyoe na meuninggai sidroe tu ureueng idéh bak linjoh sidroe geutanyoe. Geutanyoe hana lé disiplin bansa Aceh ka ipanco mandum. Dan di teungku-teungku gampông pih hana teupeue lé Aceh Merdeka nyan. Padahai sipa-i nyan hana ipeuduek budé lam meunasah, hana ipeuduek budé lam meuseujid, hana ipeuduek budé lam dayah. Pakon hana geupeugah lé? Pakon ureueng jameun beda? Di meuseujid, di dayah, di pat mandum teuntang picrok Belanda, picrok Belanda, picrok Belanda. Geupeugah strategi di meuseujid nyan. Karena meuseujid nyan teumpat geupeugah dakwah teuntang geumusyawarah pakiban picrok kaphé. Nyoe, karena trok budaya uroe nyoe jikheun kaphé keu gob. Nyan budaya awaknyan. Jameun ureueng nèk indatu geutanyoe. Nyan Jawa nyan Islam cit, dibantu Belanda karena jih anggota Marsosi tentara Belanda. Nyan cukup jai Jawa. Cukup jai awak Bali, cukup jai awak Maluku, cukup jai awak Manado. Jawa cukup jai awaknyan. Nyan hana patéh nyan kalon bak Kerkhof teumpat kuburan Belanda. 17 droe sagai Belanda, laén 2700 nyan Jawa mandum. Jadi awaknyan Islam, tapi ibela nyan teutap payah geukheun kaphé karena dideungoe peurintah kaphé. Pakon jeuet kheun kaphé? Na teupeue pakon jeuet kheun? Nyoe budaya awaknyan supaya ureueng Aceh nyan ya geukheun keu musoh kaphé. Sabab ureueng jameun geukheun kaphé supaya ibeudôh seumangat fisabilillah. Ibeudôh seumangat jihad. Nyoe ideungoe lé bijéh-bijéh bajeueng. Eunteuk ipeugah keu lôn, lôn ka kukheun kaphé ureueng Aceh peugah. Hana itong deungoe haba dan dikoh-koh. Karena tugaih syaitan, tugaih iblis cit peuhanco manusia, adu manusia. Maka lam TikTok nyoe na keulompok-keulompok syaitan beurupa manusia. Ipeurupa droe teungku, tapi iteumeunak. Pane-pane lé darah bajeueng jih. Nyan na lôn kheun nan beuh. Sabab lôn lôn seubut nan, tapi lôn ka iseubut nan ku, iseubut yaya ku. Iboh saleb-saleb bak ulèe lôn. Ilôn kon kumeungeuluh ngon ureueng droen, nyan teupeue lôn peugah haba nyoe ka di-framing keu lam bahasa Inggris. Hah? Ka ditamah-tamah. Ka dipeugah fitnah. Na nyang meungaku meuturi ngon lôn ipeugah. Meuturi ngon lôn ipeugah kutusoe jih nyoe jih. Padahai peue treuk untông rugoe jih. Jeuet meusti lôn sidroe lôn nyoe. Bèk lôn seubut nan, Teungku Agam meusti takheun. Kuat teunak Presiden Amerika Donald Trump. Donald Trump hana kuturi lôn, ijih hana ituri lôn, lôn kuteumeunak. Peuhi lé. Peue treuk untông rugoe jih lôn kuteunak Presiden Amerika. Ituri tan lôn, lôn pih tan kuturi jih. Uroe nyoe kana nyan, ijih hana ituri lôn, lôn tan kuturi jih, ka iteunak lôn salop. Nyoe geukheun propaganda murahan, propaganda nyang diatur lé gob dan digaji lé gob, dipeupah lé gob, jih ka jeuet keu upahan gob. Nyoe geukheun bijéh lamiet. Nyoe geukheun cuak, nyoe geukheun phèk. Nyang geukheun asli jih darah keuturonan jih bijéh bajeueng. Ka, Teungku Effendi, nyan di dalam harus teudong Baitul Mal untuk tagalang keukuatan Islam nyan melalui keukuatan finansial geutanyoe geukheun Baitul Mal, infak dan sedekah. Dengan infak dan sedekah akan kong ketahanan dan pertahanan ekonomi perjuangan. Meunyoe di luwa, ya, deungon di luwa. Di luwa hana risiko sapeue seperti jih ureueng berjuang. Deungon ka lahé 5 boh ôn, geutanyoe tetap tahargai ureueng nyan. Selama ureueng nyan mantong dalam jalur-jalur, apa istilah jalan apa kheun, dalam aturan nyang geuseutôt rot indatu. Arti jih geuseutôt hukum negara Islam Aceh, peradaban Islam Aceh, perjuangan Aceh. Nyang sedangkan partai lokal, partai nasional jih diberjuang cit biasalah. Diberjuang dalam tueng ék Jawa. Watèe peugleh tueng, ka gleh tueng tapi bajèe mantong meulabô ék. Tugaih geutanyoe uroe nyoe peugleh bajèe-bajèe lamiet nyan supaya bèk meulabô ék. Sabab manusia nyan apapun cerita jih, ketika jih ka sadar hana lé meulabô ngon ék, pulang ulèe-ulèe hana pajoh ék. Bèk lagèe ulèe-ulèe udeueng, lam ulèe na ék. Ha? Ha? Kamoe ho kan? Tugaih peujuang untuk peugleh bajèe awaknyan nyang teungoh meukucoh-kucoh, nyan mulai bunoe uroe sampai singoh awaknyan teungoh peugleh tueng ék Jawa. Meunan ilée, teutap seumangat dan istiqamah, wajéb tapeugleh ureuëng-ureuëng nyang ka meulabu ngon ék, teumasok ulée ék.